بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Horedjei harumwa le suala lahe mwananyasi lahusu ye udhiya. Hama heli nonesa djana ukaya le suala linu, linu suala ikao ngalandzao darasa. Oko mwandrongo ndika lifanyiliwa darasa kamili. Idjo urenga pvanu pvwa dakika 30. Udu ko mwandrongo. Ukana ye udhiya linu suala sha ngapvo masaili mendji. Netoshe ukana yafanyiliwa ziyo zitso zishashi harumwa masala yanu. Engilo tsi suala mndru yadjo ushinda kentsi yalionese, sha ndo tsokaya mndru yasane yapvirilie harumwa baadhwi ya ndrongoo ikao ngwa muhimu, harumwa dakika zitsodjoka ntsashi, insha Allahu taala. Ya handani nde fadhlu yahe udhiya. Ika ramba fadhlu ngarikusudiao zila hadith au ze aya zonesa ukana yedjo tsindza, ye usamihilwa madhambi yahahe, ye undjia mbepvoni, ngudjo rehemlwa, ye mndru wa kheri, ye mndru kadha. Yo nde yambwao fadhlu. Neze ndrongoo zinu, e maulama wonesa ukana kapvadja swihi hadithi harumwa ye fadhlu yahe udhiya. Karitswamba umthibiti uka ze ndrongoo zinu zifanyiwa, ukezo kasina khilafu, kapvatsi khilafu baina he maulama, uka ze ndrongoo zinu mongoni mwe sunna ya Mtrume swallallahu alaihi wasallam, ikao kahifanya ndeye ne maswahaba, bal baadhwi ya maaimma ngapvo wamba yo wajibu. She jumhur no wendji ngwambo yo sunna. Yo ketsina khilafu. She zo raka haonesa pvanu, nde fadhlu yoka edjo tsindza hasamihilwa le dhambi lahahe. Edjo tsindza ye mndru wa mbepvoni. Edjo tsindza harehemlwa. Edjo tsindza ye mndru kadha. Zinde zakandza zikusudwa pvanu ye fadhlu. E maulama wamba kapvadja swihi hadithi harumwa ye fadhlu yahe udhiya. Ngamdjo vumbua hadithi ndzima mongoni mwa ze hadithi zidjulihanihao, be she kedja swihi. Hama ndele Sheikh Albani yaonesa, wakadhalika ye maulama, she hadithi inu yo udjulihaniha hakuu harumwa masala yanu. Na ndo ukaya Mtrume swallallahu alaihi wasallam hambiya ye mwana wahahe Fatima, radhiyallahu ta'ala anha, osiku yaka utsindziwa le gondzi lahahe, Mtrume swallallahu alaihi wasallam hamwambiya ukaya, "قومي واشهدي." Yaani Mtrume swallallahu alaihi wasallam hamwambiya ukaya, "Djuha bo Fatima, ushuhudiye udhiyataki." Ushuhudiye udhiya yahaho pvo yetsindzwao, ba ngodjo samihilwa le dhambi lahaho, e madhambi yaho wayafanya piya, o wakati ye damu ya mwando irohao. Hadithi yo uvumbulwa hakuu ne maulama harumwa ze masaili zinu, sha tunjuru wonesa ukana kedja swihi. Tunjuru wonesa ukana kedja swihi. Kadhalika hamwambiya Mtrume swallallahu alaihi wasallam ukana, baada yapvo wambe ukaya, "إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين." Ojimlifu kapvatsi hadithi ya swihi harumwa ye fadhlu yahe udhiya. Naam. She masala ya swihi na Mtrume swallallahu alaihi wasallam, ya thibiti ne maswahaba, pvatsina khilafu ka mongoni mwa ze ndrongoo Mtrume swallallahu alaihi wasallam yafanya, mongoni mwa ze sunna zahahe, hata maulama wa mafukaha wakhtilafiana, o wendji ngwambo yo sunna, mndru erantsi kapvatsi tabu, ngapvo wambao yo wajibu. Yo nde masala ya mwandoni. Masala ya pvili nde zila sharutu zitsahwao ili yo udhiya ya mndru ike sahihi. Ya handani ngandzo niya. Karidja uka hindru ngokao ketsina niya, au ngiyo na niya mbi ikusudiwe tsotsi Allah jalla jalalu, iyo habaa manthura. Mwanadamu katsina zilipvwa, waliyadhu billah. Ndrongoo hama nda yinu ketsu ladhimu mndru afanye, ba uwa Komori ngwafanyao. Sha ngandzo mwanadamu yare Mwenyezi Mungu jalla jalalu, yefanye ha Allah subhanahu wa ta'ala. Na si ngarishukuriyao Allahu jalla jalalu, ba pvahe kikomori hatru apvaha ye udhiya ngefanyishihao ha wendji. Alhamdulillah. Uka ze ndrongoo zinu kazidjaka. Apvasa inu apva ngo pariswa wandru wara ndraru, wandru wafukare ngwatsangao mapesa, pvadzima, wende wahulumbe, wadje watsindze. Ani ngizo ha wendji apvaha, alhamdulillah. Sha ngapvo mna mushkila ikao nge pvohari, na ndo uka baadhwi yahao ngwaifanyao kimadjamvi. Ani ngwaifanyao kimkontsi, ngwaifanyao kiada. Na iyo ndrongoo ya hatwari. Iyo ndrongoo ya hatwari. Ye ada, ye udhiya, inu sunna mongoni mwa sunna Mtrume swallallahu alaihi wasallam. Ntsi mkontsi, ntsi culture, ntsi ada, ntsi djamvi, ngandzo mwanadamu yafanye ha Allah jalla jalalu. Wa rubama mwanadamu, hambilwa kantsotsange, kadjatsanga, rubama hamba uka halapviziwa warongozwa nayi. Hende wendo yapare ho banki, yadje yatsange harumwa le djamvi, ye udhiya ifanyiwa, hapvo yakana irende ha aibu. Yo ndrongoo ya hatwari bo mwanadamu Islam. Hizo wandru warenge hadhar na ndrongoo hama nda zinu. Neze ndrongoo zinu ngizo. Rihonesa nkado zindji ukana hata hata ye aqiqa, masaili zindji zoka zathibitu ka mongoni mwe sunna Mtrume swallallahu alaihi wasallam, ye kikomori ngazifanyiwao kiada. Mongoni mwe de udhuhiya. Ngapvo wandru, karina djamba dawo piya, baadhwi ya wandru, ngapvo wazifanyihao kima, ngazifanyishihao ba harumwa baadhwi ya wandru kimajamvi. Wakadhalika de aqiqa. Ye aqiqa ngapvo wandru kao ngwazifanyao ha taratibu ya kimajamvi. Na iyo sunna mongoni mwe sunna Mtrume swallallahu alaihi wasallam. Neze ndrongoo izo, ndrongoo kao ngizo waki ngazidjiriyo. No wandru wahanao wahawiliwa waziharaye, na wambe kwadjaziona. Sha watsambe kazitsi, ngizo, izo ndrongoo kao mimi wami tsizishuhudi. Pvamwe siku rilalikwa harumwa aqiqa. Baada yapvo pvo rahenda pvala, wababa waniso hapva nyandru ahe bidi ya pvanu nyi, inu, tsabahe yaripara pvanu, oyi ngufanyo, ngushekezo mwendo wa Mtrume swallallahu alaihi wasallam, emana yaripara pvanu ndapvo yadjokana inu tsi ada. Okasi nyi kamdoro naro mwazi ada zahanyu ne mabangu yahanyu ne mikontsi yahanyu. Sha hadjokana inu sunna, mongoni mwa ze sunna za Mtrume swallallahu alaihi wasallam, oka Mtrume swallallahu alaihi wasallam haziamrisha. Apvo reka zo wajibu, reka zo sunna, o muhimu hadungu Mtrume swallallahu alaihi wasallam harumwa ndrongoo hama ndazinu. Iyo nde mana yaripara pvanu. Baada yapvo riwono mndru, bo sola mndru mna mdji, hadja pvala hadja hadungwa. Za barindi, arila tsi le jamvi lawo, tsi ndo walawo. Yeka mtsuishiya ndrongoo hama ndizo bo mesilamu. Leo mndru abe ngufanyo ndrongoo zathibiti na Mtrume swallallahu alaihi wasallam. Baada yapvo fulani hadja hadumbiziwa ba arila tsi le jamvi lahahe. Wo mswiba. Ndrongoo ya hatwari. Halafu ze ndrongoo zinu ngizo. Emifano komi hirema, harumwa ze ndrongoo zahusu mkontsi, reka de ada, izo ndrongoo kao tsi, ima wami tsiziono, ima wandru ndawo wanambiya. Eke ze ndrongoo zinu, zinu ndrongoo nazishuhudiya. Enge nge ladhimu wandru warenge hadhar. E sunna Mtrume swallallahu alaihi wasallam, wandru watsifanyile bêtise, wandru watsifanyile istihza, itsifanyishiha mkontsi, itsike ila kotswiri, itsike ila ada. Ngarifanyao ba inu sunna, mongoni mwa ze sunna za Mtrume swallallahu alaihi wasallam. Iyo nde niya. Wakadhalika ngandzao mndru yadunge Mtrume swallallahu alaihi wasallam, enamna ikao ndo yafanya ze ndrongoo zinu, ye udhuhiya. Mndru atsi daba hami ya mtsindzo nkuhu. Hayi pvanu emana ndzo pvatsu tsindza nkuhu, mwe mndru atso tsindza. La, tsi nde hali, inu ibada. Ah, mna tsindze gana. Ah, pvanu, ana ntsorenga nyama ni, tsi mpaka mndru atso tsindza. Mndru natsorenga nyama atowe. Epvanu kweli kila mndru arenga bwabwa la mbasi yatsindza, kena ukiri. Ngandzo utowe utsindze zitsindzwao. Ngandzao utsindze zitsindzwao. Sha kena humkinishiha, udje utsofanye heli ikao ndo udjoka handza. Enge ngandzao mndru yadunge Mtrume swallallahu alaihi wasallam, harumwa ze ndrongoo izo, yafanye ze namna ikao ndo Mtrume swallallahu alaihi wasallam, yatsindze zitsindzwao. Ne zidjoka utsindzwa, nde zinu zambwao bahimatul an'am. Nde zambwao bahimatul an'am, na nde ngamia, nde mbe, nde mbuzi, nde le gondzi. Allahu jalla jalaluhu harambiya ukana, ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام. Allahu jalla jalaluhu honesa ukaya emihadji, na wavumbuwe Allahu jalla jalaluhu hakuyu في أيام معلومات, harumwa ntsihu zijulihanihao, na nde 10 Dhil Hijja. Wakadhalika wamvumbuwe على ما رزقهم, harumwa ezo yawaruzukiya, من بهيمة الأنعام, wakati wadjoka uzitsindza. Na nde ze ngamia, ne magondzi, ne ze mbe, ne ze mbuzi, wakati wadjoka utsindza wavumbuwe Allahu jalla jalaluhu. Nge ngandzao zike nde ze ndrongoo zinu. Idhan, yapvo ngandzao mwanadamu yakena ikhlas, yafanye ze ndrongoo zinu ha ikhlas, wakadhalika ngandzao yadunge Mtrume swallallahu alaihi wasallam harumwa ze ndrongoo izo, wakadhalika ngandzao eke ze ndrongoo zinu, eshidjoka utsindzwa, zishariishiwa, zitsindzwa. Wakadhalika ngandzao mongoni mwa ze sharutu zabidi zihundrehe pvanu, na ndo uka ngandzao ye maha yahe mbe ndru itsindzwao, ike mongoni mwe maha ikao nge ntabirilwao sharani. Yaani ngandzo ye mna mbuzi woyi, au mna gondzi woyi, au ye ngamia inu, au ye mbe inu, iwaswili ye maha ikao ndo itsahwao harumwa ye sharia. Sha kena ukiri mndru atsamba, "Aye, kwe omuhimu ngamia, omuhimu mbe, omuhimu." Ngandzo ye maha iwaswili. Eka ngamia ngandzo ikena maha 5, eka mbe maha 2, eka mna mbuzi ngandzo yakena mwaha, yaani ndo ukoma ushashi, eka mna gondzi yakena mezi 6. Wakadhalika ngandzao, ezinyama zinu zidjoka tsindza, nge ladhimu zitsikena aibu, zitsikena mabwade. Ha? tsikena bwade tsazile kao zipvenuha. Hama ngiyo na bwade harumwa ye matso, wade wapvenuha. Wakadhalika ngiyo na wade harumwa ye nyama ne ziungo, ha namna ikao wade wo ngo athiriwe nyama ne swiha, ngiyo na majaraha yalo mahuu, yi athiriwe swiha yahahe. Wakadhalika yungu hao mdo mdzima, wakadhalika ngiyo demevu hata ketsu shindu henda, zontsi pia ngandzo she nyama shinu shike سليمة من العيوب. Ngandzo shike shisalimishi na aibu na mabwade. Ili mwanadamu yakadimishe mba hindru ya kweli ho Allah Jalla Jalalu, hukana inu ibada. Wakadhalika ngandzo ke mbe ndru inu, inu mbe ndru yahaho ngo imiliki. Kena humkinishiha wende warenge mbe ya wandru udjo utsindze, au wende warenge ze mali za wandru udjo wende wahule mbe udjo utsindze. Kena ukiri, kena ukubaliwa. Wakadhalika ngandzao, mongoni mwa ze sharuti ngandzao eke ye mbe idjo katsindzwa, au ye mbuzi idjo kautsindzwa, au ye ngamia idjo kautsindzwa, kapvatsi haki ya mndru mradjina harumwa ze ndrongoo zinu. Ani okwatsu, katsu ketsara masala uka ngwa sharikiyo, ngaridjo honesa, uka wandru udjo uka wafukare, wandru wakana mbe, au ngamia hama de heli ka maswahaba yadofa. Sha ndo ukana ani inu mbe yahahe na mndru. Ye ngo ndo yarenga yadje yadjitsindziye nda yaitsi. Au inu ngamia yahe nda ina mndru ngo renga yadje yadjitsindziye nda yaitsi. Au inu mbuzi yahe nda ina mndru ngo ndo yarenga yadje yadjitsindziye nda yaitsi. Au zinu mali zahe na mndru ngo renga nde yahule. Ma yaswihi. Kena swihi. Ngandzo ike kapvatsi haki ya wandru harumwa ze ndrongoo zinu. Hamendi, hama de ze mali zatrilwa rahani. Hapatsa mndru mba hindru hamba tra rahani, hamnika, mwentsiza mbe, mwentsiza ngamia, mwentsiza mbuzi, mwentsiza mapesa. Hamba na ntsorenga pvanu ntowe, nifanye udhuhiya. Na ntsorenge mapesa yanu nitsanganye nanu nahule, ndje kena uswihi. Naam. Wakadhalika ngandzao mongoni mwa ze sharuti ndo wakati. Ngandzo itsindzwe wakati ikao ndo Mtrume swallallahu alayhi wa sallam yaronesa. Epvanu mndru yetsindza pvo maharibi ngedjo kaurenda. Epvanu mndru yetsindza kabla he idi ngedjo kaurenda. Ngasina wakati. Na ndo ukaya baada ya wandru wadjo swali idi, hata ze ntsu ndraru zahe ayami tashriq. Ye ntsu ya mwiso yahe ayami tashriq, na de ntsu ya 13 harumwa omwezi wa Dhilhidja, ikao le djuwa lisalitso usiku wa mwiso wahe ze ayami tashriq, ze ntsu ndraru baada ha idi, ikao le djuwa lisalitso harumwa usiku wa mwiso, harumwa ze ntsu ndraru izo, apvo bahi. Ngandisao baada ya wandru wadjo swali. Edjo ifanya kabla he swala apvo, ukaja ngeladhimu yatsindze ndrodjina. Inge ngandzo mwanadamu yeltazimu wakati. Baada he idi, hata wakati le djuwa lidjo kahutswa, harumwa usiku wa mwiso, harumwa ze ntsihu zambwao ayamu tashriq. Na usiku wa mwiso ndo usiku wa de ntsu 13. Wakadhalika ye maulama wonesa uka ngedjo ujuzu mndru yatsindze mtsana, mndru yatsindze masihu. She kairi de ka mndru yatsindze mtsana. Sha eka hatsindze masihu nge swihi yo maadama raha ze ntsu kazidjesa. Wakadhalika wonesa uka nedjo tsindza baada ha idi, yo de afdhal. Yaani, haini wakati wapveza watsindza, yo de afdhal. Eyatsindza pvo tasi, baada ya wandru waroho idini, nge afdhal raha nedjo kautsindza pvo adhuhuri. Edjo tsindza pvo adhuhuri, nge afdhal raha nedjo kautsindza pvo lanswiri. Edjo tsindza pvo lanswiri, nge afdhal raha nedjo kautsindza pvo laisha. Wa hakadha. Wakadhalika, yatsindza usiku wa mwando, nge kairi raha nedjo kautsindza usiku wa pvili. Yatsindza usiku wa pvili, nge kairi raha nedjo kautsindza usiku wa raru. Wa hakadha, de namna iyo. Idhan nge juzu yatsindze masihu na mtsana kadhalika. Wo ndo jimlifu wa heze sharuti ikao ngazitsahwao zihakikishiwa harumwa ye masala yanu ili udhuhiya ya mwanadamu iswihi. Wakadhalika ndo nge juzu wandru washariki, wandru waka wandru wafukare wahule ngamia, au wahule mbe washarikiana watsindze. Ama mbuzi au gondzi yo ndo ko kena uswihi. Tayib. Hali ngedjo ujuzu ya mndru ikao ngutsindzo mbuzi au gondzi, engudjo djuwa yashariki ndena mndru, yaani ze ajira ukena ujuzu. Ronesa uka kana udjo ushariki mbuzi au gondzi yake ndena mndru watsindze. Sha ze ajira ye udjo ushariki. Yaani ithibiti harumwa ye sunna Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, ukaya mndru utsindza hamba ukana inu yahangu ni ahli yahangu no wana hangu no umma. No umma, no umma wahangu harumwa watsotsindza. Yo mongoni mwa ze sunna za Mtrume swallallahu alayhi wa sallam. Idhan maulama wonesa ukaya ho mndru sharikia wandru wadjina watsotsindza, heze ajiri nge swihi. Sha ho mdru shariki he nyama wiyo, uka mathalan ndapvo rilo wayiri tsindze mbuzi inu ranyise na mdru arenge yahe yatowe ya udhuhiya, yo ndo ko ketso swihi. Ama ho shariki ya ze adjiri, naam, nge swihiyo, ngodjo tsindza, utriye, uonese ukana inu yahaho, no wandru washe wahaho, no wana wahaho, bali wambe ukaya no umma. Hama ndehele Mtrume swallallahu alayhi wasallama yaronesa. Wa kadhalika ndo upande wa husu ho ye nyama, ye nyama ngefanyiwa. Mdru ngu ulo, maulama watafikiana ukana afdhal ndo mdru hula, yaridi yatowe swadaka he nyama yahayo. Wonesa ukana yo kayiri raha na ho mdru towa he kima. Yaani kauni yo ka ule uridi urenge nyama utowe, yo ngiyo afdhali raha no ka udjo towe mapesa. Bitifaqi he mafukaha. Allahu jalla jalaluhu haronesa uka ndini, "فكلوا منها وأطعموا البائس الفقير." Allahu jalla jalaluhu hari amrisha rile, ridi rininke ye mafukara. Wa kadhalika ye mafukaha uonesa ukana ye nyama yayo kedjuziwa. E ngozi yo kedjuziwa. Zile ndrongo zayo pia yo kedjuziwa. Nde mana ikao hata onesa ukana hata ola, yaani hata ola mbasuzi, yaani ola utsindzo, ye kadjo nikwa be ndru pvala. Ngarudjo uka mbasuzi hahana na nyama pvala kwe ndo renga. Kana urenga hata mba hindru, hata e ngozi. Hata e ngozi nge ladhimu yatsirenge. Nge ladhimu yadjo ka mrenga yadje yatsindze, yamlipve mapesa mandrwadjina, au ndrongo zindrwadjina. Sha kapvana udjo urengwa be ndru pvala yuziwa, au inikwa mndru, ule udjo ka utsindza. Idhan, wa kena udjuzu mndru yahuze mba hindru, ye nyama yahayo, ye ngozi yahayo, bitifaqi yahe mafukaha. Wa kadhalika mndru ikao ngwandzo yatsindze, nge ladhimu yaziye yatsipvuwe mafuyu, ya kadhalika yatsipvuwe ze nyile zahahe, hata yadje yatsindze yo mnyama wahahe, eka ye 10 Dhilhidja isendjiya. Eka ye 10 Dhilhidja isendjiya, ngiyo haramu ho mndru upvuwa ze nyile zahahe, au yapvuwe mafuyu, hata tsi mpaka hatsindze. Sha eka mndru inge na dharura, hama ndapvo le fuyu lahe lapvuha, mathalan lile roho damu limtabishao, ngudjo djuwa ulipvuwa alitimizi. Yo dharura kapvatsi mushkila, insha Allahu taala. Wa ze masala zinu khaswa zahe djo ka utsindza. Ama mathalan wandru washe wahahe no wana, wo kapvatsi tabu ngwadjo djuwa wapvuwe mafuyu, ngwadjo djuwa wapvuwe ze nyile. Sha ye djo ka utsindza waye, ndo ko ketsu ladhimu yapvuwe mafuyu, au yapvuwe nyile. Ama wala wandru washe no wana, wao ndo ko ngwadjo djuwa wapvuwe. Sha mndru ikao mathalan, ngena udhuhiya yahahe yadjo ka utsindziwayo. Yaani ngena udhuhiya khaswa yahahe. Harumwa wana hahe. Uwo ndo ko kana udjuwa yapvuwe mafuyu, wa kadhalika kana udjuwa yapvuwe nyile. Naam. Uwo ndo ujimlifu waheze ze masaili zahusu udhuhiya, masaili zindji ikao zo ngandzo darasa zitsontsashi, ho mndru shidazi wenuwe na khilafati ikao ngizo baina he mafukaha. Sha ntsoka handza njimlise mna ujimlifu waheze ze masaili. Kadhalika ze masaili zontsi pia ngizo na adilla na khilafu na mirongo ndji harumwa mafukaha. Sha tsika handza ndo harumwa ndrongo hama ndizo ntsidjoletsa. Enge wo ndo ujimlifu hazo, wallahu aalam.